Hai. Hai bro. Lu mau namu? Masuk. Tumben lu. Mau izin. Izin apaan, Cong? Gua mau nggodain orang sini. Hah? Bagian gua udah habis yang gua goda. Begini, kita biar sesama syaiton, tapi kan kita punya masing-masing wilayah. Iya. Lu nggak boleh, ini wilayah gua. Pan gua izin, bay. Lu mau izin ke, mau kagak ke, wilayah gua. Hah? Wilayah gua. Terus bagaimana caranya kalau gua bisa nggodain di sini? Nggak bisa. Ya, kalau nggak bisa dia ntar, anu kagak jadi teman kita di neraka. Iya ya. Iya. Kita kerja sama. Makanya gue minta izin sama lu. Kita kerja sama dah. Nah, tapi lu ingat, yang namanya kerja sama, lu ngerti kan? Apa Uang tuh? Koordinasi. Gampang itu mah. Iya. Ntar gue minta. Sip. Iya. Kan urusan kayak gitu mah kan kita makannya nggak di sini. Iya, di mana? Ya, di pinggiran comberan. Iya, emang itu tempat kita banget. Ya. Iya. Kira-kira di sini yang rada susahan dikit digoda yang mana ya? Taruh belah sono no ada no. Pokoknya kita bikin orang jangan patuh sama agama. Nah, iya, emang apa agama dipatuhin? Kalau makan pakai baca doa. Iya. Dan dia baca doa kenyang, ya. Kita lapar. Tuh. Karena gua makan di masjid mah ambil tolong. Di ya masjid? Kan? Iya. Cocok. Jangan dikumpulin aja, Bay. Dikumpulin, tolong. Iya, tolong kalau kata cara gua mah. Cocok sama mama gua. Besok gua mau godain di masjid anu. Kayak si Haji Badrun tuh. Ngapa tuh? Gua gedemen. Ngapa dia? Lah sedekah mulu. Gua gede banget pocong sama Badrun. Mengapa? Lah, jadi orang sedekah mulu, sedekah. Kan tahu sendiri kita mah sama sedekah emang rada gedeg. Mang, tolong kalau sedekah mah. Iya kan? Tolong. Iya. Emang apa duit pakai bagi-bagiin orang? Tuh. Nyarinya setengah mati. Makanya selain ini dah gua mau nanya sama lu nih. Iya, boleh. Ya. Selain lu gedeg sama Badrun, selama lu jadi setan, iya. Apalagi yang kira-kira? Yang apa tuh? Yang kira-kira menjadi sangkutan yang jadi tambah gedeg. Ada. Nah, ada. Apa nih? Itu si Hasan tuh. Ngapa dia? Gua nguping sama dia. Dia kata dia lagi mau nyolong. Nah. Itu mau nyolong TV rumah Haji Udin. Nah. Gua kata lu ketawa. Het teh. Begitu nyampe di jalanan dia lagi mendik-mendik. Ada orang nyetel lagu dangdut, lagu Oma. Apa judulnya? Sebujur Bangkai. Lah iya. Begitu dia dia kagak jadi nyolong. Karena gua karena denger lagu dangdut itu, Sebujur Bangkai. Si Omang apa lagi nyanyi di sini? Nah, gua gedeg banget sama Sebujur Bangkai. Kalau gua gedeg bisa jadi gedeg sama Oma kalau begitu mah. Orang-orang mau nyolong jadi kagak jadi. Emang itu dia. Udah, sekarang kita kerja sama aja dah. Nah, makanya gua datang kemari di samping gua minta izin sama lo. Ya gua izinin. Ya, lu juga bantuin gua. Iya. Masalahnya kan kekuatan iman manusia beda-beda, Bay. Iya, kita ya kan? emang kita makan namanya juga hati kita emang ketahuan hati kita mah jadi penjahit, penjahat. Makanya kita mau kadongan kita membakalan calon neraka. Iya. Sebanyak-banyaknya dah manusia kita bikin jadi teman kita di neraka. Iya. Ya kan? Nenek moyang kita perintah itu. Itu dia. Goda dari mana aja. Dari lempengan mana aja goda. Ya. Dari belakang goda, dari depan goda, samping goda, kiri kanan goda, goda. Pokoknya kita goda. Pokoknya makanya orang lagi mau jalan yang bener kita melengsoin. Bener. Ya kan? Pokoknya kalau dia bener, kita gadoin. Jadi begini, Bay. Karena ini hari gue udah capek banget, ya. Capek banget gue nyari, gue ngodain sono, godain ini cuma dapat 4. Oh, dapat 4? Iya. Bagus banget loh. Ya. Lah gue baru dapat 1. Nah makanya kalau kita kerja sama kan kalau lu dapat 1, gue dapat 4 kan jadi 5. Iya kan? Iya. Jadi makanya gua mau pulang dulu. Iya. Ya. Ingat, biar 5 juga tetap, biar lu banyakan juga pahalanya bagi 2. Jadi. Iya. Kita mah kagak ada pahala. Lah dosanya. Lah dosanya boleh. Iya. Ya, jadi nggak lama-lama nih ya. Iya, siap. Besok kita ketemu di kira-kira di mana ya? Ya, di jembatan Pasar Impres lah. Jadi. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tolol lu, bego. Astagfirullahaladzim. Ajarin. Bujuk buset, bujuk buset gitu. Nyebut jangan itu, bujuk buset, bujuk buset, bujuk Kagak buset. kenal zikir dia. Astagfirullahaladzim. Haji bego. Tolol lu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Makanya jadi orang jangan ngaji mulu. Nah, jadi bego. Jadi bego. Gua Bulu pada merinding ini. Merinding. Astagfirullah mulu lu. Bego. Kamu dengan lu. Besok lu nyari kagak kena, besok lu gua kejam lengsok lu. Baru 1 ya. Baru iya. Sukses lagi. Kita. Iya. Kalau gua jadi gua pulang dulu dah ya. Iya. Oke. Jadi lu pulang bener-beneran dah nih. Pulang dulu. Ayo dah. Iya. Iya.